Eto, to su, znači, ovo je grad Sarajevo, to je naš grad. 200.000 Srba je živjelo, 157.000 deklarisanih i skoro 30.000 Jugoslovena, od čega skoro svi su bili Srbi. To je srpski grad takođe. Ja sam živeo u tom gradu po svojoj slobodnoj volji, jer sam voleo taj grad i volim ga i sada i nećemo nikad od njega odustati. Imamo deo grada tu.